Imbag na imbag nga malim tayo amin ay atin nga kapsat Luzon, Visayas, in Mindanao. Wadda kami itata dito'y kumkuman nga madama iti mula kakapsat kinigayem. So madamalata ti mula mi ay atin nga kapsat ura agtudtudo. Tangamin na pimpinta si tagmulo ano awan iti init kakapsat kinigayem. Tangamin narigat ka nga mabannugan kakapsat kinigayem. Ken may sapay kakapsat narsaran talatta dagiti mulmula tangamin saan nga mainitan. Kasjay kakapsat iti teknik iti panagmula iti burley. So nalpasdan ay iti nakakapsat iti dua nga batog nga inda intong palan ket madamdama agawid kami kem sakbay nga agawid kami ag merienda daman nakasaang nga kape. So nakasaang latta ken nakaantabay latta dagiti umulido ken kastamad ka dagiti kape ken gatas. So panawon iti tudtudo manen dito yan mga kapsat kinigayem basta December aging gana iti February. Thank you very much kada kayo amin ay mga kapsat. God bless us all kada kayo amin. Love you. Praise God.